Mipum siarnak a tumpi 23. Balaam ih ṭongmi voikhatnak. Cutikah Balaam in Balak hnenah, "Hitawkah ka hrangah biakṭheng pasarih in dawl awla cawcang pasarih le tuucang pasarih i rak keng aw," tiah a ti. A sim vekin a tuah ih Balak le Balaam in biakṭheng pakhat ah cawcang pakhat le tuucang pakhat fingfing biakṭheng pasarih ah thawinak an pek. Cule Balaam in Balak hnenah, "Na mei-ur thawinak kiangah hin rak ding hrih awla kei cu Bawipa in i tong duh maw, tong duh lo, ka va hil ta hrih pei. Bawipa in ka hnenih a langtermi hmuahhmuah cu ka lo sim ding," tiah a ti. Cule Balaam cu tlang parah a feh ih Pathian in Balaam cu a tong. Balaam in, "Biakṭheng pasarih ka dawl zo ih pakhat parah cawcang pakhat le tuucang pakhat fiangfiang ka thawi a si," tiah a ti. Cutikah Bawipa in Balak hnenah, "Kir awla ka thucahmi va sim aw," a ti. Curuangah Balaam cu a kir ih Balak cu a mei-ur thawinak kiangah Moab mi hotu pawl thawn a rak ding hrih kha a hmu. Cule Balaam in a tanglam vekin profet ṭongkam in a ṭong. "Moab siangpahrang Balak in i ko, a ram le nisuahnak lamtlang ihsin ka ai ah ra sim aw i ti, Israel mi pawl camsiat aw i ti. Pathian ih camsiat lomi ziangtinso ka camsiat thei ding? Pathian ih camriam lomi ziangtinso ka camriam thei ding? Lungpi tlangsang in anmah cu ka cuan, tlangzik par ihsin anmah ka hmu. Anmahte a nungmi miphun an si, miphun dang lakah a sercih awmi an si lo. Jakob ih tefa pawl cu vutnel zat an si, Israel cithlah pawl cu siarcawk an si lo. Pathian ih minung bangin ka nunnak ni cu liam seh, miding bangin daihnak in thi ning law," tiah a ti. Cutikah Balak in Balaam hnenah, "Ka par ih na thil tuahmi hi ziangvek so a si? Ka ral pawl camsiat dingah hinah ka lo ko, asinain anmah riangri thluasuah na pek," a ti. Cule Balaam in, "Kei ih ka simmi cu Bawipa in sim ding ih i fialmi lawng a si," tiah a ti. Balaam ih ṭongmi voihnihnak. Cun Balak in Balaam hnenah cun, "Ra awla Israel mi hrekkhat lawng na hmu theinak hmunah kan feh pei, cutawk ihsin ka ai ah camsiat hai aw," a ti. Balak in Balaam cu Pisgah tlangzik Zofim ih lo ah a fehpi. Cutawkah cun biakṭheng pasarih a dawt ih biakṭheng pakhat parah cawcang pakhat le tuucang pakhat fingfing thawinak a pek. Cule Balaam in Balak hnenah, "Hitawk na mei-ur thawinak kiangah rak ding awla khitawkah Pathian ka va tong ta pei," tiah a ti. Bawipa in Balaam cu a tong ih a ṭong dingmi pawl cu a sim ih Balak sim dingah a kirter. Balaam cu a kir ih Balak a mei-ur thawinak kiangah Moab mi hotu pawl thawn a ding hrih kha a hmu. Cutikah Balak in, "Bawipa in ziang a ti so?" tiah a rak sut. Balaam cun a thawk ih profet ṭongkam in hiti in a ti, "Ra aw, Zippor fapa Balak, ra aw, ka sim dingmi hi rak ngai hnik aw. Pathian cu thuphan perhmang milai vek a si lo, a thinlung a thleng leuleumi milai vek khal a si lo. A tiamkammi hmuahhmuah cu a tuah suak, a ṭong ih tuah thluh an si. Thluasuah pek ding lawng hi in fialmi a si. Pathian in thluasuahnak a pek zo ih ka khirh sal thei nawn lo. Israel mi pawl hmailam ih an fehnak dingah vanduainak le harsat tonnak ding ka hmu lo. Bawipa an Pathian cu an hnenah a um ih Pathian cu an siangpahrang ah an aupi a si. Pathian in Izipt ram ihsin a suahpi hai ih an hrangah cawcang hrang bangin a ṭan a si. Dawi siseh, polsia siseh a um lo. Israel miphun dodal ding ahcun Miphun pawl in Israel an hmuh tikah, "Zohhnik uh, Pathian thil tuah hi," an ti ding. Israel miphun cu a cak zetmi kiosa vek a si. A deh ciami sa a balh thluh le a ei thluh hlan lo, a thisen a in thluh hlan lo cu colh ti a nei lo, a ti. Cutikah Balak in Balaam hnenah, "Israel mi pawl camsiat ding cu na el thla rori a si hi, sikhalsehla thluasuahnak tal cu pe loin um aw," a ti. Asinain Balaam cu, "Bawipa ih i fialmi lawnglawng ka tuah ding, tiah ka lo sim cia zo lo maw?" tiah a ti. Balaam ih ṭongmi veithumnak. Balak in Balaam hnenah, "Ka hnenah ra awla hmun dangah ka lo fehpi ding. Cutawk ihsin cun ka ai ih Israel mi pawl camsiat dingah Bawipa in a lo siang khal a si thei men," a ti. Curuangah Balak in Balaam cu nelrawn hmuh theinak Peor tlang zik ah a fehpi. Cule Balaam in Balak hnenah, "Ka hrangah biakṭheng pasarih hitawkah dol awla cawcang pasarih le tuucang pasarih i rak keng aw," a ti. A ti vek cun Balak in a tuah ih biakṭheng pakhat parah cawcang pakhat le tuucang pakhat fingfing thawinak ah a pek. Mipum siarnak a tumpi 23.